Бына шулай күңелле, кызыклы үтә Тамыр селтәренең оҫталык дәрестәре. 2019 елда Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы Республика Башҡорт гимназияһы мәктәптәрендә телестудиялар булдырыу өҫтөндә эш башланы. Күп кенә оҫталык дәрестәрен, интенсив тренингтар үткәрҙе. Ошо 4 йыл эсендә Тамыр селтәрендә шөғөлләнгән ҡыҙҙар, егеттәр ҡыйыу, тәрән фекерле, ысын журналистҡа әйләнде. Тамыр селтәре проектында беҙ 3-нче йыл ҡатнашабыҙ, һәм был беҙгә бик оҡшай. Беҙҙең Балҡорт.ТВ телестудияһында бөтәбеҙ ҙә йолабыҙ ҙа, атнаһына 3 тапҡыр. Башта уйлайбыҙ нимә төшөрөргә, унан һуң төшөрә башлайбыҙ. Башта сценарий яҙабыҙ бит инде, унан һуң төшөрә башлайбыҙ, унан һуң монтажер үҙенсә ҡора видеоны. Беҙҙәге Дыуан районында үҙебеҙҙең телестудия бар. Ул телестудияның исеме Ейғор. Көҙ айында ғына беҙҙең телестудия барлыҡҡа килде. Беҙ ул видеоларҙы Тамыр телестудияһына ебәрербеҙ. Үҙемде унан күргәс, каналдан, видеолардан бик ҡыуандым. Яңыраҡ инде иһә әүҙем, үткер ҡәләмле, ижади ҡарашлы, үҙ һүҙе, үҙ йөҙө булған 12 телестудия журналистары Тамыр селтәре мәктәп телестудияларының 3-нче фестиваленә, йәш журналистарҙы бүләкләү тантанаһына йыйылды. Был йылы килгән балаларға беҙ күп эштәр, күп мастер-класстар күрәтергә тырыштык. Шуның өсөн беҙҙең бер түгел 3 мастер-класс һәм шулай уҡ интерактив экскурсия булды. Интерактив экскурсияла, мәҫәлән, Ләйсән Мазитова Салиховна уларға бына ошол студия беҙ ошонда төшөрәбеҙ һәм шулай уҡ кем ошонда тиҙ генә итеп стендап әйтә ала тигән уларҙың маҡсаттары булһа, беҙҙең конференц-залда, мастер-класста операторҙың эше, ҡораусының эше һәм ғөмүмән нисек идея табыу тигән һорауға яуап бирергә тырыштык. Тәүҙә ҡыҙҙар, егеттәр Тамыр телеканалының баш режиссеры Әҙилә Һунарғолова, ТК оператор Руслан Бикбаев, видео ҡораусы Дамир Сәлимовтан оҫталыҡ дәрестәрен алды. Шулай уҡ Тамыр телеканалының режиссеры, алып барыусыһы Ләйсән Мазитова балаларға Тамыр телеүҙәк буйлап экскурсияла ойошторҙо. Һуңынан инде Тамыр селтәре проекты 2022 йылға йомғаҡ яһаны һәм йәш журналистарға әүҙем эшләгәндәре өсөн таныҡлыҡта тапшырҙы. Тамыр селтәре проектында миңә бик оҡшаны видеомонтаж урогы. Сөнки яңы мәғлүмәт алдым үҙемә. Мастер-класста мин бик күп нәмәгә өйрәндем. Нисек видеоны төҙөргә, нисек видеоны эшләргә, нинди программалар эшләргә. Дамир ағай миңә бик ныҡ аҡлатты, нисек видеоларҙы эшләргә, нисек уларҙы киҫергә кәрәк, нинди съемкаларҙы төшөрөргә кәрәк, нисек ошибкаларҙы белергә кәрәк, ниндәй движенияларҙы эшләргә кәрәк, нисек плавленно эшләргә кәрәк икәнен өйрәндем. Бөгөнгө алған белемдәремде мин бөтөнө һөйләп сығам, дуҫтарыма ла, әсәйемә лә, бөтә туғандарыма. Оҫталыҡ дәресен дә ҡараным, камера менән сюжет та эшләнем. Оҫталыҡ дәресендә камера менән нисек дөрөҫ эшләргә, нисек дөрөҫ светты ҡуйырға тип өйрәндем. Был алған белемде мин ҡулланасаҡмын. Оҫталыҡ дәрестәрендә мин оператор булып нисек эшләргә, ниндәй тема һайларға, монтировать итергә, шулай нәмәләр өйрәндем. Оҫталыҡ дәресендә беҙҙең сюжеттарҙы күрәттеләр, беҙгә ҡул саптылар, һәйбәт төшөргәнегеҙ, ләкин штатив менән ҡулланырға ҡуштылар, ә былай бик һәйбәт тинеләр. Спикерҙарға оҫталыҡ дәрестәре өсөн ҙур рәхмәт. Хәҙер инде йыл дауамында мәктәптәрҙә үткән бөтә сараларҙа әүҙем ҡатнашҡан, Тау-Тау хәбәргә иң күп сюжеттар ебәргән, өлгөр 7 дуҫтарыбыҙҙы бүләкләү тантанаһы. Ҡыҙыл келәм, сағыу уттар, мәртәбәле ҡунаҡтарыбыҙҙан иҫтәлекле дипломдар, статуэткалар. Бүләктәр алыу ҡыҙҙар, егеттәрҙең, тырыш етәкселәрҙең күңелендә оҙаҡ һаҡланасаҡ. Сәләм. Алмаһығыҙ. Һеҙгә үҙебеҙҙең ҡыуанысыбыҙҙы еткерергә теләйем. Һеҙ йәйге каникулды нисек үткәрҙегеҙ? Ял итегеҙ. Беҙ изгелек эшләп алайыҡ. Беҙ илебеҙҙең киләсәк хужалары. Ойоштороу тарихын тураһында һөйләп китегеҙ әле. Был байрам һаулыҡ ҙур байлыҡ тигән мәҡәлде тағы бер тапҡыр иҫбат итте. Беҙ күмәкләшеп ҡышты оҙатабыҙ. Мин Фәридә Разитдинова. Афариндар, ҡыҙҙар һәм малайҙар!
Хәерле көн яраткан тамашасылар һәм байрамыбызның мәртәбәле кунаклары. Әүҙем, үткер ҡәләмле, ижади ҡарашлы, үҙ һүҙле, туған телде ҡәҙерләгән дуҫтарыбыҙ. Мин Әдилә Ишемғужина. Ә мин Артур Рамаданов, һеҙҙе ихлас шатмын күреүебеҙгә. Бөгөн беҙ Тамыр селтәре мәктәп студияларының иң яҡшы командаларын, еңеүселәрен бүләкләү тантанаһына йыйылдык. Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар, хәйерле көн, хөрмәтле уҡыусылар, уҡытыусылар, ҡунаҡтар. Бына шулай декабрҙың үтеп барған йылдың бер йәкшәмбеһен беҙ һеҙҙең менән осрашып алырға булдыҡ. Һәм әлбиттә бының сәбәбе шул тиклем ябай һәм матур. Беҙ Тамыр селтәрендә йыл әйләнәһенә ең һыҙғанып эшләгән балаларҙы, уҡытыусыларҙы билдәләп, уларға рәхмәт әйтеп китергә теләйбеҙ. Сөнки мәктәптәге 5-ле, 4-леләрҙән башҡа тағы ла ниҙер эшләргә теләгән, нимәгәлер үҙенең ваҡытын сарыф иткән һәм нимәлер уйлап сығарған һәр бала ул ҙур ихтирамға лайыҡ. Беҙҙең Тамыр селтәре бына ошондай балаларҙы тағы ла бер тапҡыр республика күрһәтергә, уларҙың эшләгән, башҡарған эштәренә баһа бирергә һәм әлбиттә һеҙгә ҙур рәхмәт әйтергә тип төҙөлгән шундай бер селтәр. Һәм әлеге мәлдә ысынлап та Тамыр селтәре республика күләмендә ҙур ғына, матур ғына эштәре менән маҡтанырлыҡ бер селтәргә телесет дип әйтәбеҙ русса, телесеткә әйләнде. Һәм шуның менән һеҙҙең барығыҙҙы ла һәм үҙебеҙҙе лә ихлас күңелдән ҡотлайым. Ниһәйәт, ҡыуаныслы мәл етте. Быйыл Тамыр селтәре фестивалендә ҡатнашыусыларҙы 5 номинация буйынса бүләкләнеләр. Ныҡлы корреспонденттар командаһы, яуаплы хәбәрсе, тел һағында, тау-тау хәбәр тапшырыуы махсус призы һәм үткер ҡәләм номинацияһы. Ныҡлы корреспонденттар номинацияһында еңеүсе Нияз Мәжитов исемендәге Красноусол башҡорт гимназия интернатының Нөктә ТВ телестудияһы. Рәхмәт бүләк өсөн. Беҙ алһыу менән бик тырыштык һәм беҙ бик шатбыҙ. Ғафуриҙар. Красноусол мәҙәниәт һарайында Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт драма театры «Внутри меня цунами» спектаклен күрһәтә. Файдалы ла сарала, тәжрибәбеҙ менән табышырға бик шатбыҙ. Һеҙ ҡасан бокс һәм шахмат менән шөғөлләнә башланығыҙ? Ҡасан? Бокс һәм шахмат мен бәләкән йөрөй башланым. Урал Батыр үҙенең халҡына матур тормош теләгән, уландарына, барлыҡ кешелеккә изге васыят әйтеп ҡалдырған. Урал Батыр эпосының һәр бер һүҙе, һәр юлы фәһемле. Был фестивалдә беҙҙең телестудиялар ҡатнаша. Бөгөн һеҙҙең менән бергә аралашҡан ваҡытта, һеҙгә экскурсия үткәргән ваҡытта һеҙҙең һәр берегеҙ менән аралашырға мөмкинлек булды һәм мин һеҙгә әйттем, әгәр ҙә беҙҙең бала саҡта, мин бәләкәй саҡта шундай Тамыр селтәре тигән проект булһа, беҙҙән дә бәхетлерәк кеше булмаҫ ине. Ҡәҙерле ҡыҙҙар, малайҙар, һеҙ бөгөнгө көндә ысынлап та бик матур заманда йәшәйһегеҙ. Ниндәй генә ҡыйынлыҡтар булып тормаһа ла, һеҙҙең ҡулығыҙҙа телефон, һеҙҙең башығыҙҙа уй, фекер, һеҙҙең бөтә техник мөмкинлектәр бар, һәр берегеҙҙең компьютеры бар. Беҙ бала саҡта ундай мөмкинлектәр юҡ ине, шуға күрә һеҙгә ҙур теләгем. Әгәр дә журналистика, телевидение, радио, газет, журналдар һеҙҙе ҡыҙыҡһындыра икән, әгәр дә журналистика ул һеҙҙең өсөн ҡыҙыҡлы өлкә икән, рәхәтләнеп шөғөлләнегеҙ, бөтә мөмкинлектәр бар. Беҙ һеҙгә бары тик уңыштар теләйбеҙ. Һәм инде тел һағында номинацияһында еңеүсе Ағиҙел ҡалаһы башҡорт гимназияһының Ҡараш телестудияһына алҡышлайбыҙ, дуҫтар.
зур рәхмәт. Бүләккә һәм рәхмәт әйтәһем килә безнең Агыйдел каласы башкорт гимназиясына. Рәхмәт. Сәлам дуслар, һеҙгә тау-тау хәбәрҙәр ебәрәбеҙ. Лагерьдағы һәр отряд Советтар Союзы Раки Рәсәйҙең геройы исемен йөрөтә. Күрәһеңеҙме, Александр Матросов исемендәге отряд нисек тырыша? Ә Миниғали Шаймуратов отряды хәрби яҡтан иң үткерҙәр булып сыҡтылар. Абына миңә ҡотосом китап бүләк итте. Ул миңә бик шәп, һеҙ ҙә уҡығыҙ. Һаумыһығыҙ, минең йәш коллегаларым, һеҙҙе бөгөн ошо студияла ҡаршыларға, сәләмләргә мин бик шатман. Шул хәтлем бик матурһығыҙ, таланттарығыҙ мына ябай күҙ менән дә күреп була. Һәм дөрөҫөн әйткәндә, мына әле һанап ултырайным, Тамырға тәү тапҡыр мин 30 йыл элек килгәйнем. Һәм мына ошо 30 йыл буйына инде бик күп һыуҙар ағып китте бит инде. Хәҙер мына Аллаға шөкөр, Башҡортостан Юлдаш каналының яңылыҡтар хеҙмәтендә уңышлы ғына эшләй бирәм. Һәм мына ошо ҙур юлды башлар алдынан тәүге аҙымдарымды мин тап мына Тамыр студияһында эшләнем. Һәм шуға күрә туған минең Тамырыма мин бик ҙур рәхмәтлемен. Һәм шундай проекттар мына йыл һайын яңы проекттар улар тормошҡа ашыралар бит инде. Йәш талантлы балаларға, үҫмерҙәргә ҙур мына телевидениеға улар юл бирәләр. Һәм икеләтә мине ҡыуандыра мына яуаплы хәбәрсе тигән номинацияға диплом биреү. Һәм әйтеп китәйем, ошо яуаплы хәбәрсе номинацияһында еңеүсе Өфө ҡалаһының 2-нсе күп профилле смарт полилингваль республика гимназияһының Smart Kids TV телестудияһы бүләкләнә. Беҙ еңгән өсөн беҙ ныҡ шатбыҙ. Афариндар. Яҡшы, Аскар икмәктең ҡайҙа үҫкәнен белмәй. Өйрәтәбеҙме? Ҡайтығыҙ ауылға, өйрәтербеҙ. Сәләм, дуҫтар! Туғанына яҙған ярты ятим, туған теленән яҙған мен ятим. Тамыр селтәре проекты балаларҙы үҫтереү, ҡанатландырыу өсөн оло бер проект. Беҙ бында 4-нсе йыл шөғөлләнәбеҙ. Бөгөнгө көндә беҙ иң яуаплы команда номинацияһында еңеүсе булдык. Быға беҙ әлбиттә шатбыҙ, сөнки беҙҙең команда әле бик йәш, улар күберәге башланғыс класс уҡыусылары. Шуға күрә уларҙың был һөҙөмтәһенә лә беҙ бик шатбыҙ. Киләсәктә шулай тырышып эшләп, ҙур юғары урындар алырбыҙ әле тип ышаныста ҡалабыҙ, өмөт итәбеҙ. Алла бирһә, тырышып эшләрбеҙ, киләсәктә яңы үрҙәр яуларбыҙ әле. Мин бик ныҡ шатмын.
Ошо хаттым балалар күп итеп йыйылганына, чөнки без Тау-Тау хәбәрдә һездән килгән сюжеттарды гел генә бирергә тырышабыз. Бигрәк тә миңа инде Шаран районыннан нык күп ебәрәләр. Һәм менә мин Шаран районына махсус приз тапшырам. Әзерләнегез, шарандар сыгырга. Biz инде 20 елдан ашурак мен үзем тамыр шелтәрендә эшләймен дә, бергәләп эшләп киләбез. Хәзер инде безнең эшебезне бакылауыгыз өчен зур рәхмәт. Без инде хәзер балалар белән бергә эшләргә булдык. Беренче Шаран авылының беренче урта мәктәбе белән бергәләп Алла бирсә инде сюжетлар ибәрбез. Рәхмәт сезгә. Достар, әһәдән районығызда, авылығызда, қалағызда ниндәй спорт түңәрәктәре эшләй? Hürmetli kızlar, yigitler, kollegalar tip etkim de kile. Hede tamır silteri menen kutlayım. Hem de buna hederge günde video montaj boyunca bir küp məlumat var. Udegi kompüterda, notebookta, telefonda qorağız, bu bir kerek hüner. Hem de Үткер калам номинациясында еңүсе Салават қалаһы 25-нче Башкорт гимназиясының тылсымлы экран телестудиясы. Мин үҙемдән рәхмәт һүҙемде Альмира Алик ҡыҙына әйтергә теләйем. Ул беҙҙе ҡеүәтләп кенә, беҙгә ярҙам итеп кенә йөрөй. Рәхмәт. Уста, телефон звонит или звонит? Белмәйем, апа, у меня шалтырата. Динара, I don't know. Башҡортсаға нисек тәржемә ителә? Мин белмәйем. Ай бай, һин дә белмәйһең икән. Кемлегенә һорамаһам, берәһе лә белмәй. Һаумыһығыҙ, балалар. Белем көнө менән. Каникулдарығыҙҙы нисек үткәрҙегеҙ? Алһыу, йәйендә нисек үткәрҙең? Эйе, был яй булды менә. Баҡса утаным, бесән эшләнек, бәрәңге утырттык, бәрәңге ҡаҙҙык, бәрәңге утаныҡ. Был тышҡа ла мине сығарманылар. Яйымды яҡшы үткәрҙем. Әсәй, минән етте, мин больше мәктәпкә бармайым. Нишәп? Уҡый белмәйем, яҙа белмәйем. Һөйләшергә лә ярамай. Ашығып қаса бара, елдар үтә, қыштар китә, берегед әлі айтып, нимә мине алда көтә. Тормыш ишектәре, ябай һайлау түгел, үҙеңдән тора,
ашықма. Тормыш ишектәре ябай һайлау түгел, үҙеңдән тора һинең киләсәгең. Дуҫым, туҡтап тор, көт аҙ ғына, аҙым-аҙым эшлә һәм ашыҡма. Был донъяла һин үҙеңде күрһәт, булыр ул һиңә ҡиммәт бәрәкәт. Дөрөҫ итеп һайлап үҙ юлыңды, иҫкә алма хәсрәттәреңде. Ишектәрен ябай һайлау түгел. Туры тыңла, дуҫым, йөрәгеңде. Рәхмәт. Мәгълүмат яланында яшь журналистларга, терәк булган җитәкчеләргә лә без бүген рәхмәт һүзләрен әйтәбез. Шулай итеп, телестудиялар итәкчеләренә рәхмәт хатын тапшырыр өсөн Башкортстан Республикаһының фән һәм мәгариф министры урынбасары Әлфия Закир кызы Галиеваны сакырабыз. Асын күңелдән бүгенге көндә беренчедән рәхмәт һүземдә әйткем килә. Мәгариф һәм фән министрлыгы исеменнән Тамыр студияһына безнең балаларны, безнең укучыларны күрә белгәннәр өчен, уларның яшь талантларын асудары өчен һәм безнең белән бергә булганнары өчен зур рәхмәт. Икенчедән, минең әйтәһе һүзем безнең укучыларга, укытучыларга, укытучыларыбыз безнең балаларны алга өндәп, уларның төрле яктан һөнәрләрен асып, уларның талантларын төрле яктан күреп, уларны ошо Тамыр телестудияһына, мәктәп телестудияларына ялып иткәннәр өчен безнең балаларны. Балалар бүгенге көндә бик матур итеп әзерләнеп килгәннәр. Улар бик матурдар һәм кызыксынып бүген якшәмбе көнендә шунда карап утыралар. Бу һезнең өчен яңа бер күренеш дип уйлайм. Бүген ошо Өфө калаһында үзегезне күрһәтәһегез, үзегез күрәһегез, башка мәктәптәр, башка мәктәп селтәрләре ничек эшләй икән һәм шуның өчен һездә сын күңелдән котлайм, һезгә зур рәхмәт. Һәм Мәгариф һәм фән министрлыгының рәхмәт хатын тапшыраһым килә Нуриева Әлфира Ямил кызына, руководитель школьной телестудии Республиканский лицей-интернат имени Тимира Исупова. Без тәүге ел гына эшләйбез, сентябрь аеннан ныклап эш башланык. Мин һәр вакыт уйлый торган, нишләп Тамыр селтәрендә безнең мәктәптең укучылары юк дип, һәм без сентябрь аеннан бик күп репортаждар ибәрдек һәм бына ошо командага эләгүебезгә бик шатмын. Киләсәктә тагы матур сюжеттар ибәрбез дип уйлыйм. Барыгызга зур рәхмәт. Бәләбәй калаһының Башкорт гимназия интернаты телестудия итәкчеһе. Бәләбәй калаһы Башкорт гимназия интернатының bal40.tv калган укучыларыннан һәм укытучыларыннан һезгә бик зур сәлам. Бүгенге көндә башкорт, моңлы башкорт телебезнең һәм рухыбызны үстерә торган ошо проектты алып баручылар җитәкчеләренә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм барыгызга ла тик иҗади уңышлар теләп калабыз.
Башкортстан Республикаһы Мәгариф һәм фән министрлыгының рәхмәт хаты тапшырыла Рахимова Лариса Гаяз кызына. Хәерле көн барыгызга ла. Нөктә ТВ телестудияһы инде тамыр селтәре проекты асылгандан бирле 3 ел бергә эшләп киләбез. Зур рәхмәт әйтер инем тамыр селтәре проектын етәкләүчеләргә, безне канатландырып, үзегез менән бер рәттән ошо телестудияга йыйып, елына 1-2 мәртәбә безне канатландырып, эшләргә тагыла аркаларыбызга тагыла канаттар куеп кайтарганыгызга зур рәхмәт. Андреева Альфина Васильевнаға Шаран мәктәбенең телестудия һәйтәксеһе. Мен дә Шаран районы хакимиятенә дә зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шаран орта мәктәбе, 1-нче орта мәктәбе директоры Сергей Андреевичка да рәхмәтемне белдерәм. Инде түгәрәкне җитәкләүче җегеткә дә инде тоже. Мин инде алар белән бергәләп эшлим. Шуңа бергә эшләргә язсын. Рәхмәт сезгә. Башкортстан Республикаһы Мәгариф һәм фән министрлыгының рәхмәт хаты Идрисова Гульнара Юлай кызына тапшырыла. Хөрмәтле телестудия, сиба яктардан барыгызга кайнар сәлам. Ошондай олы баһа өчен фән министрлыгына олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Шулай ук тамыр селтәрен оештыручыларга баш иябез. Ошондай матур фестиваль оештырып, безне канатландырып, дәртләндереп торуыгызга зур рәхмәт. Шулай ук үземнең кискәйләремә, укучыларыма зур рәхмәтемне җиткерәм. Уларның эшләре аркасында мине лә ошолай олы баһалайдар. Зур рәхмәт барыгызга. Хәзер инде без ел дәвамында мәктәптәрдә үткән бөтә сараларда әүзем катнашкан. Тау-тау хәбәргә иң күп язмалар ебәргән өлгөр етеп дусларыбызны котлайбыз. Тамыр селтәре балалар телестудиялар арасында 3-нче урынга лайык булучы студияны котлар өчен без Тамыр каналы баш режиссеры Әдилә Фәнил кызы Һөнәргуловны сакырабыз. Рәхим итегез. Бына инде 4-нче ел рәттән безгә эштәр ибәрәләр бит инде. Һәм 19-нчы елда башланган тамыр селтәре хәзерге менән сагыштырганда кимәле сифаты менән аерыла. Хәзер балалар яхшырак сифатта һәм шулай ук күбрәк итеп ебәрә башланалар. Һәм бына 3-нче дәрәҗә лауреат дипломы алган мәктәпте мактап үтеренем. Чөнки без уларда тамыр селтәренә 1-нче елдан ук сакырмасак та, улар үзләре безнең теләгебез бар, без сезнең менән эшләгебез килә дип әйттеләр. Нык зур афарин. Шулай итеп, 3-нче дәрәҗә лауреат дипломы Дыуан районы Тимер Йосыпов исемендәге Республика лицей-интернаты Яйгыр мәктәп телестудияһын бирәбез. Мин рәхмәтемне белдерәһем килә Әлфирә Эмилевнага һәм әсәйемә, чөнки улар мине башкорт теленнән үстерделәр һәм һаман да үстерәләр. Был байрамга арналган линейкалар илебезнең төрле төбәкләрендә гөрләп үтте. Безнең лицей-интернаттылар читтә калманы. Әйдәгез бергәләп безнең линейканы карап үтәйек. Сезгә бүген нинди дәрес охшаны? Миңа бүген бейеү дәресе охшаны. Звукач булу нисек? Миңа бик еңел. Звукачтан команданың бөтә уңышы тора. Был бик яуаплы эш. Һин бейеү түгәрәгенә нисә яшьтән йөри баштаның? Мин бәләкәйдән бейеүгә гашыйкмын.
бию түңәрәгенә йөргән яшь талантларга һәм уларның җитәкчесе Раушания Мәүлүдбай кызына уңышлар теләйек. Артабанда улар үзләренең осталыгы менән күңелләрне яулаһын. Biz bugün 3-nче урын алдык. Biz bugün бик нык шатбыз. Biz 3-нче урын алабыз дип уйламагайнык. Biz bugün аптыранык, biz бик шатбыз. Тамыр телеканалына һәм җитәкчеләребезгә зур рәхмәт. 2нче дәрәҗә лауреат дипломы Сибай калаһы балалар иҗады үзәгенең Smile TV балалар телестудияһы. Ысын күңелдән рәхмәт әйткә килә безнең итәкчебезгә, Гөлнара Юлай кызына һәм безнең гаиләбезгә һәм балалар иҗады үзәгенә лә әйткә килә. Зур рәхмәт. Дусларым, әҗәкәттәр тыңларга яратасызмы? Һиләргә Матур сарала катнашу бәхете тиде. Һөҗүмчеләр безнең ничек булыр икән? Кызыкмы? Улайһа безнең белән калыгыз. Сиңа бүгенге конкурс укшаймы? Укшай. Нинди әкият ныгырак укшаны? Тукылатына. Әсәйләргә ныклы хаулык бәхет теләйбез. Уларның йөзенә бер касан да бәхетле елмаю китмәһен. Тау-тау хәбәр өчен Умар Вәрәзилә һәм Рәдиф Юсупов. Тау-тау хәбәр өчен Харасова Гөлдәрия һәм Шарипова Азалия. Бүген без бик шатбыз. 2нче ел катнашабыз һәм бына бүген 2нче урын алдык. Укытучыбызга, җитәкчебезгә әйткебез килә зур рәхмәт. Ата-әсәйләребезгә һәм балалар иҗады үзәгенә лә рәхмәтебезне белдергебез килә. Быел без безнең телестудияман бик нык тырыштык, чөнки моны 2нче урын безгә алтын 2нче ел алаберһә килгәс, 1нче урын яуларбыз дип уйлайбыз. Без бик шатбыз был селтәргә килеп эләккәнебезгә. Ысынлап та балаларыбыз белән тырышып сюжеттар эшләргә тырышабыз һәм әлбиттә ошо җибәргән сюжеттарыбызны без Тау-тау хәбәрдә күрүбезне көтәбез. Хагынып көтеп алабыз инде. Ата-әсәйләргә язалабыз шул вакытта безнең сюжет сыга карагыз дип бик шатбыз. 1нче дәрәҗә лауреаты дипломы Бәләбәй калаһы Башкорт гимназия интернаты Бал Корты ТВ телестудияһы. Еңүебезгә без бик шатбыз һәм Зүлия Хәмзә кызына барлык оештыручыларга зур рәхмәт. Барыгызга ла иҗади уңышлар теләп калабыз. Сәлам кызлар һәм малайлар. Туктагыз, кая йөгерәгез? Бүген бит безгә үзе Закир Зәйнетдинов килгән. Белмәсеңме, әллә китте? Концертта бейеп, йырлап, ихлас кул сабып, бик күңелле ял иттеләр. Султан, һеҙҙең проектығыҙ инде, беҙ һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Үҙегеҙҙең төркөмө тураһында нимәләр әйтерһең? Рәхмәт. Беҙ тәҡдим иткән контент бик кәрәкле.
Сөнки әлеге вакытта безнең районда телевидение юк. Район тормышынан яңалыктар бастырып, төрле репортаждар эшләп, бу бушлыкты тултыра алыр идек. Biz бик өметләнгәнек беренче урынга, һәм без бик шатбыз. Һәм киләсәктә дә шулай ук матур сюжеттар эшләрбез дип калабыз. Беренче дәрәҗәләге дипломга лаек булуыбыз безнең өчен бик нык зур бер тагыла бер тапкыр югары ур дип әйтәм инде. Ошо республика Тамыр студия проектын оештыручыларга зур рәхмәтләребезне җиткерә килә. Ни өчен дигәндә, бүгенге көндә башкорт телен үстерү, башкорт рухын үстерү, ул безнең республикабызның, башкорт халкыбызның, безнең киләсәк буын балаларыбыз өчен зур эш булып тора. Шуның өчен без бик бәхетле, җади уңышлар теләп калабыз. Кызлар егеттердің кискә йөрәкләренә иҗат ялкыны кабызылсын. Дәрт-дарман бирүсе тамыр селтәре үз өчен лаеклы дәвам ителүенә сикһез ышанабыз. Тамыр селтәре проекты туган телебезне үстерүгә тос өлеш индерә. Киләсәктә яшь журналистларга канат куйган телестудиялар күбрәк булган иде. Яратып иҗат итәйек, дуслар.